أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. صراط ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وظهر الظاهرين. رضي الله عنه وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. وروي أن سليمان عليه السلام بعث بعض عفاريته وبعث نفرا ينظرون ما يقول ويخبرونه، فأخبره بأنه مر بالسوق فرفع رأسه إلى السماء ثم نظر إلى الناس وهز رأسه، فسأله سليمان عن ذلك فقال: عجبت من الملائكة على رؤوس الناس ما أسرع ما يكتبون، ومن الذي أسفل منهم ما أسرع ما يملون. Diriwayatkan bahwasanya Nabi Sulaiman alaihissalam mengirim akan sebagian daripada orang yang kurang pintar. Dan mengirim satu rombongan untuk memantau apa yang ia ucapkan. Dan Nabi Sulaiman mengharapkan agar orang yang memantau ini nantinya memberitakan dan menceritakan kepada Nabi Sulaiman akan apa yang ia ucapkan, apa yang si orang yang kurang pintar tadi diucapkannya. Lalu yang disuruh memantau memberitakan bahwa yang kada pintar tadi melewati inya di satu pasar. Dia pun memandang kepada langit dan dia memandang kepada manusia. Lalu dia menggeleng-gelengkan akan kepalanya. Itu yang dikhabarkan oleh orang yang memantau kepada Nabi Sulaiman. Setelah bulik, si orang yang kurang pintar tadi ditanya langsung oleh Nabi Sulaiman akan kelakuannya di pasar tersebut dari berita yang disampaikan, bahwa dia memandang langit, bahwa dia memandang manusia, kemudian menggeleng-gelengkan kepalanya. Apa maksudnya itu? Lalu dia pun menjawab, "Aku bingung dan kagum. Aku terheran-heran dengan malaikat. Betapa malaikat itu menulisnya cepat dan bujur. Manusia yang ngomong apa aja, bapander apa aja, malaikat itu sehuruf pun kada pernah tertinggal dan bujur dan laju. Itu yang kupandang di langit. Yang kuitihi di langit," ujarnya, "aku meitihi malaikat itu mencatat akan ucapan-ucapan orang begitu cepat dan bujur. Adapun yang kupandang di bumi, yaitu manusia-manusia, begitu cepat jua mereka mengucapkan kata-kata, meimlaakan ucapan. Nah, secepat itu jua malaikat. Artinya, sebiji huruf pun, kata-kata yang keluar dari mulut kita kada pernah lepas dari catatannya malaikat. Sebiji huruf. Jadi, tinggal kitanya huruf demi huruf yang keluar dari mulut kita itu harus kata-katanya baik dan bagus. Agar tulisan para malaikat pun mencatat ucapan kita yang baik dan yang bagus. وقال إبراهيم التيمي: إذا أراد المؤمن أن يتكلم نظر، فإن كان له تكلم، وإلا أمسك. Apabila berkeinginan orang yang ada iman di hatinya, ada pandangan bahwa Allah mendengar dan melihatnya. Pandangan itu ada selalu di hatinya. Lalu apabila inya handak bapander, orang itu nazara, pasti bapikir dulu, karena ini Tuhan mendengar, Tuhan mengetahui. فإن كان له, jikalau kata-kata itu bermanfaat lawan dirinya, تكلم, inya pun bapander. وإلا, kalau kada bermanfaat, أمسك, inya berani. والفاجر, adapun orang yang kada ingat lawan Allah, yang zalim, إنما لسانه رسلا رسلا. Hanya saja mulutnya ini digunakannya kada sing rantian bapander. Jar urang halabiu tu mangalutuk. Kada sing pagatan pander. Nya kada bapikir mana yang baik, mana yang kada. وقال الحسن، وقال الحسن، وقال الحسن: من كثر كلامه كثر كذبه. Siapa katuju bapander, paling kada kena talanggar dusta. Nah. ومن كثر ماله, barang siapa banyak baisi harta, كثرت ذنوبه, maka banyak dosa atas kada bertanggung jawabnya lawan harta itu. ومن ساء خلقه, barang siapa jahat akhlaknya, عذب نفسه, inyalah yang menyiksa dirinya sendiri. Siapa banyak pander, berdusta. Ujung-ujungnya tuh ada tuh dusta. Siapa banyak bisi duit, banyak dosa. Nah, banyak bisi harta, banyak dosa. Nang nyata, kewajiban mengikuti harta bisa kada tagawi. Mencarinya dulu ada nang dikaji. Kada kawa bahapal mencari harta. Imbah itu kamana pulang menggunakannya, dikaji pulang ilmunya. Maka nang itu nang dua pertanyaan. Kalau ilmu diamalakan kah kada? Masa anum digunakan kamana? Adapun harta ini nah, kayapa gerang ni Tuhan nyawa mendapatakannya, membulihinya tu kayapa? Tahulah sudah caranya nang bujur. Nah, dahanu kada belajar ilmu, berdosa sudah. Telanggar nang haram, telanggar riba, telanggar nang salah. Masuk ke rumah kita harta nang haram tadi. Hah? Itu sudah luput. Imbah itu pulang bujur cara mendapatakannya, mendapatakannya bujur, halal, sesuai agama, menggunakannya, menyukurinya kemana pulang? Sagan banyaman-nyaman diri, berdosa. Sagan ibadat, berpahala. Sagan kebaikan, berpahala. Nah, mengajinya nih itu, mengajinya nih kada kawa setumat. Sampai karangan ulama di antaranya Tuan Guru Haji Salim Ma'ruf mengarang kitab khusus jual beli. Cara berdagang menurut hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya apa? Becari harta tu bujur, jangan banyaknya nang dikaji, bujurnya. Nah, maaf, begawi di kantor bujur-bujur, mendapatakan gawian di kantor tu nah bujur-bujur. Hah? Jangan masuk begawi ja betapal. Berarti ada rongkang sampai. Mun ditapal tu ya Allah. Nah, itu kajiannya lah, ilmunya dulu tuh. Handak mencari harta, dikira nyaman lah. Ada kita ni terdahulu mencari banyaknya. Ada urang nang bujurnya nang apa, biar banyak. Asal bujur. Ini bujurnya dulu, biar banyak. Bejualan, ya lah. Kaji dulu. Telepon di Jawa. Halo, ya, bisa dikirimi barang? Bisa. Berapa? 100 kudi, misalnya. Kapan sampainya? 2 hari. Ditunggu ya. Ya. Sampai barang, ya kan? Telepon lagi. Udah nyampe barang, baru diakadkan. Karena waktu mesan kiriman kan belum melihat barangnya. Gimana mau baakad mun belum melihat barangnya? Ya kan? Sedangkan syarat baakad ru'yah dulu. Musyahadah dulu nih. Mitihi ulun barangnya. Nah, mesan boleh, duitnya pang kirim bedahulu boleh. Berapa 100 kudi? 100 juta. Kirim. Pakai napa ngarannya, Casper kah? Ini matarakan. Sampai ke Banjar barangnya. Buka. Biar sebiji dari sekarung itu, nya sama aja pang bertaan misalnya. Dilihat sedikit, telepon lah. Halo, ya. Selamat pagi. Pagi yang selamat. Barang sudah datang. Ya. Ini saya mau angkat. Saya beli barang ini 100 kudi, harganya 100 juta. Saya jual tuh barang 100 kudi, harganya 100 juta. Ya, makasih ya. Ya, sama-sama. Udah, selesai. 5 menit nggak sampai. Apa susahnya ngomong akad? Kenapa hal yang sepele itu dimasalahkan? Kenapa hal yang 1 menit diucapkan dimasalahkan? Ngalih bah, datang di mana ngalih? Meroket sejam kada ngalih. Bepender 2 jam kada ngalih. Baakad nang satumat itu ja ngalih. Datang di mana ngalih? Mun baakad pang guru belum melihat barangnya, ada pang di mana boleh. Kada boleh nukar iwak dalam kolam. Bujur jua. Banyu karuh. Kutukar iwak nang di dalam kolam ini, ya. Sekalinya imbah ditangguk, julung-julung berataan. Kada malihat apa. Itu lalu ada penipuan, ya Allah. Jadi ru'yah itu harus ampih penyesalan, melihat dulu. Lihat dulu. Kecuali di kolam halus, banyunya jernih, ikungannya kelihatan dan kawa ditangkap dengan mudah, masih dibolehkan. Itu caranya aja hanyar bausaha nang sesuai Tuhan. Balum imbah dapat, kamana pulang manggunaakannya ni nah. Bilanya bujur, bujur nih, mulai mencarinya lawan menggunakannya. Nah, alhamdulillah. Berarti kita mengikuti anu harta amanatnya itu bujur. Cuma ujar sidin secara umum, "Man katsura maluhu katsurat dzunubuhu." Itu secara umum. Pokoknya secara umum siapakah siapakah, bila banyak beisi harta, kena inya di akhirat itu bilang banyak kesalahan. Ditakuni ini kada kawa jawab, ditakuni ini kada kawa jawab, dan salah menggunakan. Mulai dari salah mencari lawan salah menggunakan. Bawaan jua luput. Pasti di bagas itu diperiksa urang, ya kalo. Babunyi apa? Kada kawa berdusta. Babunyi. Kada kawa berdusta. Coba nang kada bebagasian. Selamat ini. Awak-awak aja naik pesawat. Pesawat mendarat, dibuka lawang, turun, langsung keluar. Entah karena nang bagasi, ya Allah. Lebih dari itu pulang, hidup nih kada bebagasi. Amun bebagasi jua lah, selamat jua pang. Kirimakan bedulu, sadakahakan harta. Ini bebagasi nih. Kanyaman sedikit bebawaan. Ini nang bungulnya kada apa dibagasiakan. Nak membawa sorangan di gulu dua buting, bahu dua buting, di pinggang dua buting. Sasak lawang pesawat, inya aja nang keluar. Keluar dari pesawat pulang, tasumbalit dah pulang. Jaka dibagasiakan. Ya kalo. Hasilnya sama, karena terdapat ai jua. Cuma kada dipingkuti banar aja dahulu. Kada diingkuti, cuma kan nyaman jua kada bapingkutan, ya kalo. Ini, ya Allah. Ya kan, misalnya pairan dibuat dalam pesawat, ya kan dibagasiakan. Kamana maandak pairan tuh? Amun dibagasiakan kan nyaman dikit, bisa ai buhan bagasi maatur. Memang benar itu yang kita napa, kita rasakan, bujur banar. Mencari harta nih kita mudik kaya mahaga. Ada urang mencari harta nih menunggu. Jangan mahaga. Nya bilanya dihaga, bukah. Nunggu ja. Arti menunggu di sini ialah bahwasanya kita bacari harta itu nang alami-alami ja. Kada usah nang pina behimat-himat, haga sini, haga situ, haga sini. Ambayang makin dihaga, makin bukah. Buka toko jam 9, tutup toko jam 4, jam 5 sudah. Pang kada datang, kada papa. Kawalah kada papa. Nah, ini nang ngalih guru ai. Kada papa ni nah. Ngalih guru aja. Coba pian mun bedagang. Mun ulun ni jar hari-hari bulik merangkak aja. Kenapa gerang? Ya tadi pang. Payu jua sudah guru ai, kada cukup target. Hah? 100 juta sudah membawa duit, tapi targetnya 200. Kenapa gerang target ikam 200? Napa guru ai? Kredit rumah lima buah, kredit motor tiga buah, kredit kendaraan dua buah, kredit jujuran berapa ikung? Kredit-kredit ini nang bikin sorang tuh harus mahaga. Mahaga lawan target. Ada urang hadangi ja. Arti hadangi berapa kah Tuhan memberi, tarima. Itu artinya bacari duit nang nyaman. Amun mahaga target, lapah ikam. Bisa kada bersyukur ujungnya, walaupun duit banyak dapat. Ikam menargetakan bahwasanya sehari itu 200 juta, tapi dapat 150 aja, kada bersyukur ikam. Karena apa jadi kada bersyukur? Target balum, lalu tersalah lawan Tuhan. Padahal 150 juta tu mun bubuhan paunjunan himung mananya dapat. Ih, kawa nukar tantaran nang harat. Tapi ini ikam maisi target pang, target 200. Itu ngarannya mahaga lawan duit, mahaga lawan harta. Harta ni makin dihaga, makin bukah. Maka bujur kredit nang lima buah rumah tadi mangaredit pulang sabuah, bebejauh kadanya pulang. Bejauh pulang, arti bejauh, 200 sejuta setarget bisa jadi 210. Karena kredit pulang ini. Ini 210 jadi 220, 220 jadi 250, bajauh, bajauh. Maka kita mahaga tarus nih. Haga tarus. Makanya belaju, belajunya bukah. Ambayang ngarannya. Nah, jadi nang bujurnya kaya apa, Guru? Nang datang itu nah, artinya begana aja beranai. Caranya, Guru, kaya apa? Berapa aja dibari, itu pang target kita yang harus kita syukuri. Itu artinya nang bagus becari. Nah, nang kaya itu nah, urang-urangnya jua kasihan nang kawa. Buktinya banyak bubuhan kita urang Islam nang mahagai lawan harta. Mahaga bukan menerima, mahaga. Kasihan. Belum tuntutan bini, belum tuntutan anak, belum tuntutan hati, nafsu nih maksudnya. Balum lagi. Lalu haga berai. Maka bilanya mahaga, sudah diputuskan oleh Nabi, dunia ni kaya hambayan, makin dihaga, makin bejauh. Itu sudah. Dan terbukti, berapa banyak orang nang mengeredit-mengeredit karena mengejar target, makin bejauh rasanya sugih tu. Makin bejauh sugih tu. Ada nang urang kada maunting target ini nih, nyaman nih. Nyaman banar hidup. Payu tetawa jua inya. Kada payu, beranai jua inya. Kenapa? Pokoknya inya payu kah kada kah, inya kada batarget. Arti kada batarget tu kada banyak tuntutan. Nah, itu ja kita jua sudah, ya Allah. Kelajuan. Nah, itu. Wahini pulang anak sekolah bayarannya larang, bukunya larang. Nah, ada sekolah pesantren murah banar, kada hakun masuk ke situ. Kenapa jadi kada hakun? Kada jadi napa-napa. Amun sekolah nang itu jadi kena betasmiah hanyar. Ini kita ada nang sekolah di agama nang murah nih, kada hakun. Kenapa? Kada jadi napa-napa. Bujur jua pang lah. Napa tadi nang dimakan kena? Mulai wirid aja kah? Cuma mun sekolah di situ lawan sekolah di agama, mun sekolah di agama ni inya kena kawa menjawab hidup. Amun sekolah lain pada agama kada kawa menjawab hidup. Karena hidup punya jawaban harus, dan nang menjawab itu ilmu. Sedangkan urang nang mengaji kada ilmu agama, inya kada bisi ilmu. Sedangkan hidup sama aja, nang bungul kah, nang pintar kah, nang alim kah, nang jahil kah, sugih miskin, nikmat bala, dipuji dihina, sama berataan diuji itu. Nah, nang kawa menjawab tu nang bisi ilmu. Mun kada bisi ilmu, datang di mana menjawab? Soal ada, ilmu kadada, menjawab. Lalu mun menjawab jua bahapal. Nah, mudah-mudahan kita sadar bahwasanya sebenarnya mencari ilmu lebih besar manfaatnya daripada mahaga harta. Nah, mahaganya nang dimaksud di sini menarget, menarget, target terus. Hari tahun ini target harus 100 juta. Cuma mun target alami ja kada papa, ini target wajib gara-gara kredit, gara-gara kebutuhan yang mubajir. Kebutuhannya nih mubajir. Bagus lah nyambat gin nanti kebutuhan nang mubajir. Kada bagus sambatannya. Masya Allah. Pian makai baju berapa lambar? Paling gancang dua lambar. Ya Allah. Pian masang selawar berapa lambar? Paling gancang dua lambar. Ya Allah. Cawat lawan selawar panjang. Mun sawat 10 selawar, kan di luar keperluan sudah. Itu kebutuhan nang mubajir ngarannya. Makai gelang jam berapa buting? Sabubutingan aja, jarang orang makai lima. Lima buting gelangnya. Itu bajualan ngarannya. Artinya apa? Kalau udah bisi gelangnya, udah syukur. Kadada betargetan lagi, hidup syukur. Kalau pagi kamu sehat, rumah tanggamu damai, hartamu untuk makan sehari cukup, maka sesungguhnya engkau seperti memiliki dunia dan isinya. Nah, ini dunia itu yang itu jua. Siapa banyak beisi harta, maka banyak masalahnya. Nah, jadi ini amalan sugih, hidup tu jangan dipaksakan betarget. Nang alami ja, buka toko, nah, buka toko, tunggui. Menungguinya pulang, dibari sedikit syukur, dibari banyak syukur, mun mahagai kada. Arti mahagai di sini, ya kaya nang tapaksa tadi. Tapi buhan nang anum-anuman inya kawa pang. Kadada jua tuntutan. Ada nang tuha-tuha ni kasihan, anak selesai. Ya, apa kasihan? Maka nang ini susunya nang macam-macam. Tuntutan kada. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Harta yang ada di tanganmu, anak yang ada dalam gaduhanmu, fitnah. Itu godaan iman yang luar biasa. Kada sedikit nang tacabur, kada sedikit. Gara-gara tuntutan anak, kada tahan hati. Bacucuntan. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Wa man sa'a khuluquh, paham tadi lah? Siapa banyak bisi harta, maka banyak dosanya. Maksudnya itu tadi, di antaranya. Supaya paham aja tuh. Tinggal kesadaran kita, sebuting gin nang dibawa bulik. Kalau handak mencari dunia ni, jangan dihaga. Itu aja. Kaya apa guru jangan dihaga, jangan pina nang kebutuhan dan target nang mubajir tu jangan tapi ada kebutuhan dan target mubajir. Mun nang kebutuhan penting tu mau kada mau, cuma nang penting pun kada jua harus dipaksakan mun dasar kada kawa. Nah, tu kawa kaitu, selamat. Tu bacari nang bujur tu. Nah, bilanya kaitu, nah, logikanya gin lah bujur jar Nabi tu. Amalan sugih kaitu, itu dah merasa sugih. Datang di mana kada merasa sugih. Paling nyaman hidup sudah. Nah, ada nang mahaga target tadi, 200 juta sebulan. Datang kena sebulan, mun tercapai 200 juta. Ini hebatnya dunia. Pang tercapai 210, lalu ai begonol pulang. Ah, kawa aja nih pulang mengeredit sebuah rumah. Ini dunia ini pintar, surungnya dulu. Hitung kali sama dengan kawa. Ya lah, hitung nih kali sama dengan kawa, artinya kawa pulang menambah kredit, nambahi ai pulang. Sebulan kedua, kawa aja pulang jua. Rasa tenang-tenang. Dunia. Sudah tahu ja perhatian dunia tu kada bagus. Kenapa dikawal? Innamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun. Tahu ja tah. Baik inya dulu, itu pang caranya handak membunguli kita. Mun inya jahat bedahulu lawan kita, pasti kita bukah. Hanya mau pang baparak lawan inya nang jahat bedahulu tadi. Pasti dibaikinya dulu, ketuhukannya pang. Nang begantung di pohon lombok itu tah. Maulah mati begantung di pohon lombok, utang di mana mati. Datang pulang kredit baru, datang pulang kredit baru, datang pulang kredit baru. Iya nang lalu matinya tekaridit. Mudahan para jamaah sekalian, lalakian dan bebinian, ulun, keluarga kita berataan selamat daripada dikejar, apa, mengejar-ngejar dunia. Amin ya rabbal alamin. Itu arti mengejar yang salah. Bukan arti mengejar di sini buka toko itu kada apa-apa. Ampar barang kada apa-apa. Bersihi barang jual kada apa-apa. Cuma, ya kah, selama orang itu payu, lalu inya bersyukur, jarnya alhamdulillah, target inya itu syukur, bukan banyaknya. Itu orang benar mahaga dunia. Tapi kalau inya menarget dunianya, berarti inya sudah melupakan syukurnya. Itu aja. Bila urang tuh menarget jumlah dunianya, berarti melupakan syukur. Maka pulang bilanya ditarget dunia ni, inya makin dihaga makin bejauh, makin dihaga makin bejauh. Babila tuntungnya kita. Kemudian kita paham sudahlah, sebuting tu gin nang dibawa artinya ilmu, oh, bujur, mahaga dunia ni harus kaini, jangan sampai mahaga dalam artian kaya target tadi misalnya. Pahamlah, jangan salah paham nih. Nang sudah tacabur ni pang guru jar, sudah ai, jangan ditambahi lagi. Ya Allah, tacabur sudah. Dihagainya dunia nih, dibeloknya dunia. Akhirnya kesian uma ai, bilang kada kakaruan guring, target tadi pang harus ada. Bila kada dapat target, lalu pedih hati. Makan kada kakaruan, pikiran camuk. Guring kada kakaruan, awak anu pina kurus karing, mata pina, ya, macam-macam. Lalu balanya tu kada bermanfaat. Urang cari bala, bala nang bermanfaat. Bala nang balaan hasanah, jangan bala bebujuran. Bala jua tapi cagar mahapus dosa. Bala jua tanda cinta Tuhan. Ini bubujuran bala ngarannya. Ini bujuran bala ngini. Ngapa pulang tersiksa mana hidup? Tuhan disambati, makhluk dimusuhi, bini disepaki. Habis. Ini bala bebujuran ngarannya. Kada nang mahapus dosa, kada tanda cinta. Wa man sa'a khuluqah. Siapa aja, lelaki kah, bibini kah, bila inya tu kada bagus akhlak nang dimilikinya, abghada nafsah. Sebenarnya nang meolah inya sakit hati, sakit pikiran adalah diri inya sendiri. Pian penyinggungan misal. Penyinggungan itu akhlak nang kada bagus. Bujur kada? Ada urang menghina, menyambat. Buhan beburut lewat. Tetapi ini ke majelis. Buhan beburut lewat. Orang nyambat. Kenapa jadi inya tersiksa? Kenapa jadi inya sedih? Kenapa jadi inya pusing? Bukan karena hina. Kada. Kada. Mbah, mbah, karena apa? Karena penyinggungan. Jaka inya kada beisi penyinggungan, sejuta orang menghina inya, kenapa? Insya Allah. Pemuyakan, misalnya, ya Allah, panas di dalam kamar nih, panas banar tu pang. Uma inya kipuh. Habis mulai kipas, macam-macam kipas. Sampai anda yang nyiur dikipasakannya. Nah, kenapa kipuh? Bukan panas, bukan gerah, bukan lembab, yang bikin orang tersiksa. Kada ada bala tu, kada ada menyakiti. Nang jadi pian kipuh di kamar, piannya pamuyakan. Jadi mun mahilangakan pamuyakan, kadada lagi bala. Mun mahilangkan penyinggungan, kawa mahilangkan penyinggungan, hinaan tu kada lagi bala. Paham lah? Paham tu lah? Ini asal paham aja. Nang penting paham dulu. Ih, nang kaya ini kah hidup. Supaya lebih Tajam jua mata hati nih mahadapi hidup semalam-semalam. Kenapa unda ni dihina urang tarus ya? Nasib diri unda nyo aja kada paham jua. Harga diri unda diinjak-injak urang. Unda jua ini kada kawa mainjak-injak harga diri unda. Iih, urang halabiu pang. Karena harga diri unda ja kada kalihatan inya. Kenapa urang kawa mainjak? Tersinggung, marah, pusang, bukan hinaan yang bikin kaya itu. Kada, sejuta urang menghina kita, kada papa, habis ai. Kada apa-apa. Asal jangan penying. Nah, bilanya dihina urang, lalu hamuk, berarti napa? Penyinggungan. Penyinggungan. Nah, penyinggungan ini nang bikin sedih. Nah, mudahan paham. Kenapa jadi? Harta yang 10 juta udah sehari datang kada mampu membahagiakan kita. Bukan karena 10 juta itu yang bikin kita sedih, tapi karena kita punya akhlak kada bersyukur, handak labih. Kada nang 10 juta itu, 10 juta itu sudah. Atau dibari Tuhan hari ini 10.000 aja, bukan 10.000 itu yang menyakiti hati kita. Tuhan kada pernah menyakiti. Nur Muhammad kada pernah menyakiti. Kita memang kelakuan membalas 10.000 handak 20 kita, lalu ai tersiksa. Jakanya kadada handak 20 tu nah, 10.000 tu jadi syukur. Bahkan bisa lebih syukur. Nah, kenapa jadi kada syukur? Man sa'a khuluquh adzaba nafsahu. Siapa aja nang akhlaknya memang kada bagus, inyalah sendiri nang menyiksa diri. Kada urang lain. Nah, oleh karena itu, guru-guru mengkhalwatkan muridnya agar supaya menanamkan akhlak. Jaka misal suntikan tu antibiotik, wah, tahan segala macam keadaan, baik virus memirus, baik suhu menyuhu, dan lain sebagainya. Antibiotiknya dulu ada. Disuruh bekhalwat, memahami keadaan, memahami situasi. Baru setelah gurunya tahu, diizinkan tu murid keluar, ya kan, menghadapi masyarakat dan memahami bahwa segala keadaan yang di sekitarnya tergantung hidup itu dengan akhlak seorang. Bila akhlak seorang bagus, ramilah kehidupan. Kadada apa-apa. Urang menghina tu kada bala. Moh, kawa urang guru jar. Tang di mana guru? Habang telinga ni guru ai. Panas hati. Karena seorang bisi penying, itu nang meolah habang telinga, itu nang meolah panas hati. Bukan hinaan ini, dah. Demi Allah, tidak ada keikutsertaan hinaan terhadap siksaan batin dan pikiran. Yang ada, kenapa batin dan pikiran tersiksa? Karena kita punya akhlak kada bagus, nakal. Akhlak nakal ini nang menyakiti, nang menyedihkan, nang memusangkan hati. Dan saudara, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Nah, itu tu nang direnungi tu isukan kemarian nih. Hamuk. Ayam naik hamuk. Pongol mana lawang kada ditutup. Behera ayam siapa nih? Kenapa? Ayam datang di mana salah? Ayam tu memang salah, inya kada pernah sekolah. Salah di mana? Kadang-kadang pulang logis, logis kaya jurang ini, bekawan sepupu sekali lawan lupis. Logis apa? Nang tukang gaduh nih kada menggaduh, jaka dikurung aja. Urangnya nang menggaduh pulang disambat. Mau inya, sambatinya pusang. Nah, sebenarnya bukan kelakuan orang nang itu nang bikin hati ini sedih. Nah, kada. Bujuran kada. Orang itu Kada manggaduh ayamnya dalam kurungan, inya salah. Bujur. Sampai tahinya bahamburan di rumah-rumah dan di pelataran, inya salah. Tapi kenapa kita sedih? Bukan karena itu. Kita nang kada bisi akhlak. Pamuyakan misalnya. Datang di mana? Nah, mudah-mudahan. Oleh karena itu kita mohon dan berkat salawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita bisa meolah hinaan itu adalah bala yang bagus. Rabi'atul Adawiyah, seorang wali Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah diberi rasa, dibukakan hijab oleh Allah, tertulis di dalam kitab manis apa pahitnya empedu semanis madu. Allahu Akbar. Paling kada kita membenarkan, walaupun belum merasa, bahwa hinaan bukan yang menyakitkan hati kita, tapi nang jadi kita tersakiti, tersinggung. Tersinggung itu yang menyakiti, bukan hinaan. Bala bukan bikin kita sedih. Yang bikin kita sedih karena kita handak dapat nikmat. Kada terima lawan bala, sangka jahat lawan bala, kada mau husnudzon. Itu nang bikin kita sedih. Tahu kita, percaya kita, membenarkan kita. Ini sudah dipuji oleh wali-wali. Yang dimaksud dalam kitab At-Tasdiq bi'ilmina hadza wilayatun sughra. Membenarkan dengan apa yang kami rasakan, kata para wali, itu sudah termasuk wali halus. Walaupun dia belum tahu betul kayak apa menjalani hidup, tapi inya membujurakan nang kami rasa, maka orang itu sudah diangkat jadi wali halus. Nah, paling kada kita dapat kelebihan nikmat anugerah dari Allah. Nang sakit tu kan ada nang maulah, datang di mana aja dihina orang kada sakit hati. Nah, ini kan kada terbuka hati lagi. Datang di mana aja dapat bala, kada anu, kada pusang, kawa kada sedih. Nah, ini orang belum merasa lagi, kesian. Nang sakitnya nang kayak ini nih, nang mual terus. Bah, kada ada logisnya ya. Datang di mana aja kebakaran, rumah habis, kada sedih. Menangis wajar, berdiam wajar, tapi bukan hancurnya rumah dan kelakuan api menghabisakan rumah itu yang menyedihkan. Kita kada terima, itu nang menyedihkan. Mbah, kaya apa guru? Kita wajib menerima lah. Gawian Allah wajib kita terima. Mun ulun kada menerima pang, paling kada husnudzon. Bila kawa husnudzon, ya bakurang sudah bala. Nah, bila kada ada husnudzon, itu yang bikin gonol bala. Bukan rumah tebakarnya itu nang menyakiti. Mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan nur hidayah, nur iman ke dalam hati kita, hingga kita paling kada membenarkan apa yang dirasa oleh wali-wali. Dan mudahan kita terkumpul dengan mereka-mereka di dalam surga bersama Nabi. Amin ya rabbal alamin. Nah, itulah, barang siapa banyak pandir, ujungnya kena ada dusta. Barang siapa banyak bisi harta, berarti mencari itu leh, mahagai itu leh, banyak dosa. Barang siapa memang inya nang akhlak kada bagus, jangan menyalahkan orang bila hidup sakit hati. Jangan menyalahkan alam bila hidup sakit hati. Jangan menyalahkan lingkungan bila hidup. Kitanya nang jadi sakit hati itu timbul, bukan orang lain. Wallahu a'lam bissawab. Afdalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah.